Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua. Črăn 1, mơ̆ng glông 39 truh pơ 45. Amăng dŭm hrơi anŭn, Maria tơgŭ jĕk mĕk nao pơ gah čư̆, truh pơ ha bluh plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Zakaria, hăng bơni kơ Êlisabet. Hăng jing lơ̆m Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria bơni, ană nge hơ̆k kơdŏk amăng tian ñu. Êlisabet bă kơ Jua Adai, ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Yang Adai rai pơ kâo anai. Kơyuadah anai lơ̆m hiăp ih bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană nge hơ̆k kơdŏk pơpư̆ amăng tian kâo. Mơak kơ ih, mơak kơ pô tui gưt laih kơ dŭm tơlơi Khua Yang laĭ amra giŏng. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal pă thŭn anai bơyan čang. Tơlơi mơak klă truh laih pơ ta. Tơlơi mơak klă Yang Hiam pơthâo brơi laih kơ amĭ Maria. Amĭ Maria čơkă tŭ laih Yêsu Khua, čơkă tŭ laih Jua Adai. Kar hăng Yang Hiam laĭ, laih ñu čơkă tŭ Yêsu Khua, laih ñu čơkă tŭ Jua Adai, ñu jing pô ngă gơ̆ng. Ñu jing pô pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Khua Yang Adai kơ ƀing mơnuih pơkŏn, kơ gŏp djuai ñu, amai ñu Êlisabet. Hăng lơ̆m ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă anai, jing kar hăng Yang Hiam, kar hăng amĭ Maria pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Khua Yang pơtlaih brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Khua truh laih pơ ta. Lơ̆m amĭ Maria ha mơbah bơni kơ Êlisabet, anŭn yơh kar hăng pô hmư̆ hlâo jing ană nge amăng tian ñu. Anŭn yơh Yôhan pô pơñu. Ană nge pơpư̆ amăng tian, pơƀuh ñu tlao hơ̆k. Hăng amĭ ñu Êlisabet hmâo bă kơ Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi mơak klă, lơ̆m pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, či laĭ ta brơi kơ gŏp ta čơkă tŭ Yêsu Khua, čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn yơh bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Lơ̆m ta hmư̆ tơlơi mơak klă anai, hăng lơ̆m ta čơkă tŭ, ta đaŏ gưt, anŭn yơh ta hmâo Yêsu Khua dŏ hăng ta. Ta hmâo Jua Adai dŏ hăng ta. Hăng tŭ ta anai, ƀing ta dơ̆ng yơh jing pô pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, pô ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, kar hăng amĭ Maria mơ̆n. Anŭn yơh bơni kơ amĭ Maria pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua truh laih pơ ta. Bơni kơ Jua Adai dŏ hăng ta. Rơkâo Jua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Hăng brơi kơ ƀing ta jing ƀing pô hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Khua Yang pơtlaih brơi kơ abih bang mơnuih pơkŏn. Bruă ƀing ta hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, pơƀuh Khua Yang dŏ tŏm ta. Hăng Khua Yang pơsĭt hiăp ta, hăng dôm anŏ pơƀuh hling hlang. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ amĭ Maria, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.